fáilte chuig an lá déarnach den campa iniu de hína agus ba scéal eile á léamhagóin iniu. An scéal atá le léamhagóin iniu ná Luaithríona. Ceartlóir agus is scéal speisialta í seo bhí an chalín seo dar bannam Luaithríona. Ceartlóir. Dar bannam riana a bhí cócinálta agus a bhí si ina hathair go dtí gur fós sé ban a raibh beirt iníonacha de chuid féin eici. Riana. Thuaidh síl riana in olcas, dairg sin níos massa. An tí fada dhéanamh arsa ladra fór a bháin, agus na seangúnaí snáine a chuir ort. Dí arsa mandra fór eile. Agus hiag le dóla lí choistinne sa chiistin. Arsa an las fáthir. Riana ba finnic riana clúdathe le suacha agus le líne tinne. Agus ba finnic na lastra fóracha I gcóire fuaithe. Riana arthaí. Go mbeadh damhsa rialga sa fálas. Chuir sé cuirí amach fud an rialta. Bhís a gan go mbeidh sa lastra fór amháin, ní bheidh mise bheidh sé géirí fósa san duine eile. Féachtarthú leis an las fáthair, agus riana bocht I gobar. Más sibh mar cead ag riana dul chuig. Dul chuig an damhsa fósta sa Luaithríona ó sísio. Luaithríoch riach bíodh cíal agat. An damhsa chuidigh le riana lo na gúnaíos óileas deise. Luachmhara sa luachmhara a chuir arthú. Scúb sí agus chuir sí córaoiní I gcuid gruaige dóibh. D'imigh siad an sin, gan buíochas gan gurmatha agat a rá, ach gabhfuil nó sláán agus thosaigh sí a cuine. Ó, ba bhrealam a bheith agam agus dul chuig an dar. Ach, an sin go tobann. No Mumpí. Bheithir le riana cuine a leachan tinne. Sin an bán bíoga. Ná bí ag cuine a Luaithríona. Arsa. Is siog mé. Hiag le dul chuig an damhsa. Ach dús fáil pumpkin mór sa lochog. Agus leabhart agus tóir chogam iad. Fecinn sibh
Rinne le rina tíog arthaí. In an tíog sé capall de na luchóga. Agus cóistir dúigad de leirt. Dá sean agus an airigid. Agus nach bróige beaga glynne an dá chos eici. Anis, tá tú réile dul chuig an dasa san tíoig. Ach, bí rih an meán ia nu tuchaí deire le an chlog búlaí deirnach a dó dhéag. So caithí le rina a bheith ras ag an teach rih a dó dhéag. Ba bhíonn leis bheith dasa leihí an ihe ar fad. Figur an princess le rina, figur an gúna ólan chuir a bháil ar báiste uirí. As le rina. So mion gabhar an mór ar le rina nuair bhí siad dasa leis an prinsa. Oh no! Níor chuimhnig si an bhéad a bhíle rá ag an tíog, go dtí gur thosaigh an clog ag búla a dó dhéag. Mas sib céir do tharla! Rith le rina leihí a bheith an méid a bhí ina chorp go dtí an choiste. Ach, bhain tuis le dí ar chéimena an Foras agus hit brog dí. Oh no! Ní rah an Tom ag ball. Bheith bhí ar dul gan an amach go díreach. Nuair rinne an sean chúna chatte den chúna an cóistear agus na chapel agus ní eici ach brog na méid a bhí eici. Figur an brog glynne. Wat si go das? Tháinig teachtaire ón Foras an bhrog glynne a chaid. Tá an prince tá sé dul a iarraidh arthaí é a fógsa. Aim an bróg. Haring siad agus brú siad ach is cuma chada rinne siad ní rách an bróg an tosaigh. An bhiste leat má bhanam se tríal lastí. Go bhain le rina tríal as an bróg. Mas sib céir do tharla? Idir fórcha. Bí a cíle got. Ná dhéana an dasa. Ligtí ar san teachtaire. Cuir airt í. So dúir san teachtaire leihí an bhróg a cuir arthaí. Maisibh an jaachí an bhróg ar chos le rina. Sláinnig cos le rina go ré isteach sa bhróg. Cad é seo? Ní féidir é ar san lasfar ó thugus na drofórcha. Ach, nuair a thóg le rina an bhróg eile amach a Ficar le rina agus na bróg a glynne. Wow! Go
galanta a chaisí ag an bhesa do gúna caite. Dul bhí an teachtar ar lomsa sin ar siise. Agus cúpla lá in dhiaidh sin pósta iad so fuair siad pósta. Tháinig agla ar an lasmhathar agus ar an lastrafuairche. An sin gur bán prinsa í riana. Thíal siad go gcuirfidh sí pianos arú. So thíal siad go ngeadach sí rud donna don lasmhathar so na lasfuairche. Ach, ina áit sin, thug sí maithúnas dóibh I níomh dóibh gealtanas a thabhairt. So gealtanas a thabhairt nach mbeadh siad cruach riach a ré. So ní bheadh siad nías a riana a rís. Sin go sona sásta a bhád agus a bhar siad. Agus dám lasmhathar agus lastrafuairche riana an dóigh lena cuid oibre féin I dhéanamh thart faoin teach. So rinne siad obair an tí as sin amach. Sin a scéal ar fad. Tásúla gom go mbeidh sibh tainmh inis as a bheith léamh na scéalte eile atá ar fáil sa bilóg a thug mé díobh. Bhí intas an domhan arm gach lá an campa seo a dhéanamh libh agus tásúlam gur bhain sibh tarbh agus tainmh. Feiceadh é a ré sibh sláán.